أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салават-салам маршалла хуьлда Делан элчанна а, Делан гергарчу нахана а, Делера салам маршалла хуьлда бусулба нахана. Оцу дуьнен чохь лаьтташ долуш долчу питанашах доккха питана ду ваххабиюнийн болх. Оьрсийн маттахь ваххабисташ олу царех, Ӏараб маттахь аль-ваххабия олу царех. Тахана ваххабистийн болх кхайкхош болчу нахана шайх ваххабисташ хӀунда олу техьа? Шайша цӀенний суннат дӀакхайкхош бу бохуша, иштта къамелаш до цара. Ваххабисташ аьлла, цара шайна-шайна цӀе а тиллина, уьш дуьххьара юкъабевллачу дуьйна схьа цареха ваххабиюнийн тоба аьлла, Ӏелам наха иштта ала а олуш хьадеана ду иза. Иза вай тиллина цӀе а яц, иза оцу Ӏабдул-ВаххӀаб кӀант, Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб, дӀаволавеллачу дуьйна схьа, зуламаца а, питанаца а дӀавола а велла, шен дена а дуьхьал а ваьлла, шен вешина а дуьхьал а ваьлла, дӀа меттиг а йоцуш, исторически жайнашкахь вахьа а диллина лаьтташ ю церан истори. Шен ваша вен а тӀехь стаг а вахийтина. Оцу тайпана оцу Маккахь-Мадинатехь, оцу Аравийский полуостров тӀехь цо кегийна долуш долу зуламий, цо дина долуш долу питанний, бусулба нахана дуьхьал халифат, цу хенахь хилла йолуш йолу Османский импери халифатана дуьхьал тӀом беш, бусулбанийн цӀий а Ӏенош, Маккахь-Мадинатехь болуш болу нах бойуш, пайхамаран цӀийнан нах бойуш, Ӏелам нах бойуш, зударий, бераш дойуш, оцу тайпана элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан умматехь болуш болчу нахана, хӀорш мушрикунаш бу, хӀорш кафирш бу, хӀорш хьарам, бидӀат лелош болу нах бу бохуша, и къамелаш а деш, цхьа а суьрка тӀаьхьа а ца хеташ, и зуламе тоба хьала а гӀаьттина, цара дина зулам ду, оцу дуьнен чохь тахана дӀа а далаза лаьтташ хьадогӀуш церан зулам ду. Церан зулам мичара хьадаьлла техьа аьлча, церан зулам хьадаьлла хьуна Англи пачхьалкхе царна берта а бахана, цу заман чохь дуьйна схьа, бусулба динехь йолуш йолу, дуьнен чохь лаьттина йолуш йолу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан заман чохь дуьйна схьа, шайн цӀераш хийцаялар бен кхидӀа, 20-й веке чу кхаччалца хьабаьхкина хилла болчу, тӀаккха бусулбанийн пачхьалкхе йохош эггара хьалха бевлла лелаш уьш бу. Цу хенахь, тӀаккха 200 шо герга хьалха оцу Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб бохуш волчо ара а ваьлла, и зулам а дина, и питана а дина, цунна ун дӀа ца долуш, цунна цамгар дӀа ца йолуша, цул тӀаьхьа хӀинца оха заман тӀе кхаччалца и цамгар лаьтташ ю. ТӀаккха Ибн Таймия вуьйцу, Ибн Таймия хьокъехь, масала, вай бохуш дерг хӀун ду? Тахана Чумаков Хьамзат цӀе яккха ца яккха, уьш есумнаш ю уьш цхьа а тайпана, я ийманах, я Делах кхерарах, я эхь хетарах, Ӏилманах цхьана тайпана хӀара ду-кх аьлла, цхьа тодина хабар дийцар доцург нах Ӏехабеш. КхидӀа цхьа а тайпана иштта цхьа йоцумнаш ю уьш. Делахь, уьш мел йоцумнаш елахь, цаьрга, цара нах тилабо, цхьа а шеко яц, цара нах тила а бина, тилош лаьтта, шайша бакъонна тӀехь бу а бохуш. Делахь цара нах тилабарах а, цаьрга масала, цунга, цаьрга и санна болчаьрга наха ладогӀарах вай цец ца довла. Я дуьне доладелчу дуьйна схьа хьадеана хӀума ду иза, зулам, питана лелош болчу наха иштта говза хабар дуьйцуш, нах тӀаьхьа а хӀиттабеш, со бакъонна тӀехь ву хьуна бохуш. Со цец хӀунда ца волу хьуна аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан заман чохь, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьненан дийналлин чохь волчу заман чохь а дӀа а кхалхале, Мусайлимат бохуш, цхьа Делан мостагӀа ваьлла, ша пайхамар ву бохуш. Иза ша пайхамар ву бохуш, цо хабар дуьйцуш, цунна тӀехь эзарнашкахь нах хӀиттина. Абу-Бакар, Дела реза хила, цо цунна царна тӀом беш, ткъа цара вен а вийна, эзарнашкахь нах тӀаьхьа а хӀиттина, зулам дина цо. Вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дуьнен чохь волчу хенахь араваьлча, цо и хабар дийцича, цунна тӀаьхьа нах тӀаьхьа а хӀиттина. Цул тӀаьхьа Абу-Бакарара, тӀаккха Ӏумар-гӀара, Ӏусман-гӀара, Ӏела-гӀара, Дела реза хила царна массарна а, и меттара асхьабаш меттахь болчу хенахь дуьйна схьа, тӀаккха кхин бакъонна тӀе ца боьрзуш, цаьрца тӀомаш бина, уьш эша а бина. Вай хӀун боху аьлча, цаьрга нах ладогӀарах-хи, царна нах тӀаьхьахӀоттарах-хи, зуламе, питане болуш болчу нахана нах тӀаьхьахӀиттарах вай цец ца довла, хӀунда аьлча вочу хӀуманний, тӀаккха хьоний юкъахь шайтӀа ца лаьтта. ШайтӀано вуха ца ветта цунах. Дикачу хӀуманний, хьоний юкъахь шайтӀа лаьтта. Хьо дикачу хӀуманна тӀе ца гӀортуьйтуш. Вай деш долуш долу къамел, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, Делах дуй биъна ма боху аса, политикан дуьхьа деш ма дац, хӀинццалц дина ма дац, ер элпаш дезаш, вай дӀа а дуьйладелла, 90-й годашкахь и Делан мостагӀий гучубевлча дуьйна схьа дина долу къамел ду, тӀера даьлла дац, тӀекхетта дацахь. Делан дуьхьа деш ду, бусалба нахана пайда хилийтан дуьхьа, бусалба нах ларбалийтан дуьхьа. Политикан дуьхьа деш дац, ахчан дуьхьа деш дац, даржан дуьхьа деш дац, томан дуьхьа деш дац, кхоьруш деш дац, Делан дуьхьа деш ду. Цундела, тӀаккха Делан дуьхьа ца деш, кхечу хӀуманна дуьхьа хабар дуьйцуш волуш волу саг, иза стаг вац. Ткъа Ибн Таймия вуьйцу, Ибн Таймия шен къамелехь, цул везах волуш волу къонах вина ма вац боху Чумаковс. Цул везах волу къонах вина ма вац. ТӀаккха амана Ӏилмия ларъе езаш верг а со хета охунна. ХӀара вац амана Ӏилмия ларъе езаш верг. Ӏилмангахь болуш болу тешам боху маьӀна ду цунна. Ша деш долчу къамелехь суна лууш дерг ер ду хьуна аьлла, ала дезаш верг ер ву. Кхо хьан дийцарехь, кхидӀа верг ву-кх ша верг, кхо шен луъург дийца дезаш ду, кхо мел бийцина болу гӀурт а кхечара дӀанисбан безаш бу. Кхо буьйцуш болу гӀурт дӀанисбар кхечарна тӀаьхьа а долуш, кхо бат вовшахъеттар бен, кхунна тӀаьхьа кхин хӀума а доцуш, иштта ду хьал. Ибн Таймияна тӀаьхьа нагахь санна вай бакълуьйш далахь. Ибн Таймияна тӀаьхьа, БутӀис тӀаьхьа, цу хьокъехь дина долуш долу къамел, цунна хьокъехь кхо тоба ю. Цхьа тоба шу санна и воцург вуьйцуш болу нах бу, ваххабиш буй, уьш санна и воцург вуьйцуш нах бу, барамал ваза а вина, тӀаккха хӀара ву и, кхин ву и, хӀара ву и бохуш вуьйцуш нах бу. Цхьаберш цунна такфир деш иза керстаналлин чу вожош берш бу. Вай воцург вуьйцучарех дац, цунна керстаналла тӀедехкачарех дац. Бакъду цхьа хӀума. Цо бакъдерг аьллачу меттехь, хӀара нийса аьлла цо олуш, масала, мел дӀакхачар Ибн Таймия санна чӀогӀа далилаш далийний те аьлла, цхьаммо аьлла, оцу тайпана мел кхайкхийча, мел дӀакхачар далилаш, оццул чӀогӀа далийна Ибн Таймияс. Цо бакъдерг аьллачу меттехь, хӀара бакъдерг ду цунна а олуш, хӀунда аьлча цунна бакъдерг хилар бохург ду, шариӀатехь долчунна цунна и догӀуш далахь, и бакъдерг ду иза. Цо нийса дерг ца аьллачу меттехь, яра нийса дац цунна а олуш, яра бидӀатах цунна ду цунна а олуш, вай хьадаьхкина, хьадогӀуш ду. Вай аьлла а аьлла, баха а боху, тахана бусулба динехь эггара доккха бидӀатах бидӀат ду, Дела цхьаъ вар декъар, кхаа декъе ду алар. И ша декъар бохуш дерг дац иза-м, и галдаьлларг. Нийса ца декъар ду и галдаьлларг. ХӀунда аьлча Дела цхьаъ вар кхаа декъе ду аьлла, масала, ахь аьлча, и нагахь санна ахь декъна долуш долу дакъанаш Къуръанций, суннатций догӀуш далахь и дакъанаш. Накъли далилаций, Ӏакъли далилаца догӀуш далахь ма, тӀаккха ма Ӏилмангахь мила хӀума яра кхаа декъе ду, яра шина декъе ду бохуша, нах кхетайта дийца а дуьйцуша, хьадогӀуш ду иза. Амма хӀара кхаа декъехь ду бохуш долу къамел я накъли далил доцуш, я Ӏакъли далил доцуш. Оцу шина далилах цхьа а далил доцуш долуш долу къамел доьхна къамел ду. Иза доьхна къамел ду бохуш со ма вац. Яра дуьне доладелчу дуьйна схьа хьабаьхкина болуш болу баккхий Ӏелимнеха, оцу Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀера ваха мел бохуш болчу оцу баккхийчу Ӏелимнеха къамеле хьо хьаьжчахьана хьуна хууш ду иза. Шайша шайн къамелехь даьлла ду аш, шу осал хила йолуш йолу шу ваххабистийн тоба. Шу оьзда йоцуш йолу ваххабистийн тоба. Шайн къамелехь аш даьлла доккху, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ца динарг ша дерг бидӀат ду, бидӀат ду, бидӀат ду, бидӀат ду бохуш, дӀакхайкхош леш лаьтташ бу шу. Ткъа пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ца динарг кхайкхош Ӏаш бу шу шайша. Нагахь санна, пайхамар, Ӏалайхиссалам, я Къуръан чохь дац хьуна, я пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къамелехь дац хьуна, я салафашан къамелехь дац хьуна, амана Ӏилмия бохуш долу къамел дан хьуна эхь ца хета, хӀай эхь доцу. Оьрсийн маттахь бесстыжий стаг, хьуна эхь ца хета амана Ӏилмия дийца, ТӀахьави вуьйцу ахь, ТӀахьави жайнахь ду хьуна боху ахьа, тӀаккха цо декъна аьлла, тавхьид кхаа декъе. Лаху маӀна рубубия ва ла марбуба. Лаху маӀна ал-халикъия ва ла махлукъа бохуш долуш долу къамел ду ахь дуьйцург ТӀахьавичо аьлларг. Цунна рубубия бохуш долу сифат ду хьуна боху маьӀна ду цунна, къисм ду ца аьлла, жузу ду ца аьлла цунна, дакъа ду ца аьлла цо. Сифат ду аьлла. ТӀаккха цунна шархь дина хилла волуш волу Ибн Абил Ӏизз бохуш волу хьанафи а волуш волу, мушаббих, оцу Ибн Таймияна тӀаьхьаваьзна хилла волчо, цо шен шархьехь, тӀаккха цо такъсим дарх, хӀара Ибн Таймияна тӀаьхьавогӀучарех хилла ву, 700 сов хӀун яхнарчу годехь. Хьалха хилла волуш волу, салафашех хилла волуш волу ТӀахьавичо, цо такъсим ца дийцина, цо сифаташ дийцина. Амана Ӏилмия бохуш долу къамел вай дийцахь. Иза шайха ваххабисташ хӀун олу те олий хабар дуьйцу-кх аш? Шайх ваххабисташ олу, хӀунда шайтӀанаш олу, шух ваххабисташа оцу некъа тӀехь хьабаьхкина болуш болчу нахеха ваххабисташ аьлларша тхо дац, 200 шо хьалха дуьйна схьа, шу юкъе девлча дуьйна схьа, шух аьлларш Ӏелам нах бу цхьаъ, шу шайнаш, шу шай имамаш бу шайх ваххабисташ баьхнарш. ТӀаккха шу шайша дӀакхайкхинарш. Хьалаайинарг йолуш йолу ученый мила ю? Ибн Таймия ученый ю. ТӀаккха Мухьаммад ибн Абдул-Ваххаб юкъе воккхучу хенахьа, Ӏелам нахана юкъера хьакъаьстина волуш, шен ойланца хьакъаьстина волуш волу стаг мила ву хьаьжна, Ибн Таймия ма вохкавелла стаг ца хилла, иза галваьлла стаг хилла шен ойлан тӀехь. Цхьаболчу Ӏелам наха Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис тӀехьа ша валле цо тоба дина аьлла, делахь цунна жайнаш ца дина тоба. ТӀаккха цунна ученый юй, цо ца дина тоба. ТӀаккха цунах хӀун лаьтта тӀаккха? Цунна ученый хьаъ эцна, боьхачу керист мунафикъ, бусулба дин дохо гӀерташ болуш болу, боьхачу тобанца берт вахана гӀелуш волу Мухьаммад ибн Абдул-Ваххаб, цунна ученый, цунна къамелли, цунна динни, тӀаккха, цунна Ӏакъидатти, цунна дерриге а, цо хьабеана болуш болу некъ бу-кх аша хьабахьаш берг. Бац ала йиш яц шу. Ал-Хадияту Сунния ва Тухфатул Ваххабияту Надждия боху жайна ду. Шайша ваххабисташ, шайн жайнан цӀий туьллуш, хӀинцачул 95 шо хьалха, яра жайна динарг Сулайман ибн Сахьман ву, Наджди а волуш. Яра тӀубиӀат би амри джалалати султан Абдул-Азиз ал Сауд. Аьлла, цунна амрунца, цунна амрунца дина ду боху яра. ТӀаккха, Тасхьихь хатӀа тарихи хьавлал ваххабия боху жайна ду хьуна, 18 шо хьалха печатать дина ду яра. Асару даъватил ваххабия фил ислам боху жайна ду хьуна, 83 шо хьалха печатать дина ду хьуна яра. ХӀара ваххабия, ваххабия, ваххабия бохуш 95 шо хьалха а, 83 шо хьалха а, тӀаккха хӀинца гена доцчу хьалха а, Ал-Хьаракатул Ваххабия, Ал-Фаслул Хьасим байнал ваххабия ва мухалифихим бохуша, я дерриг а жайнеша, ваххабисташ шайша ара а дохуша, хӀинцачул 100 шо герга хьалха дуьйна схьа, ваххаби ду шайша бохуш, дӀа а кхайкхош лаьтташ жайнаш ду ерш. ТӀаккха хӀара ваххабиюнаш бу бохуш долу хӀокху жайнийн смысл хьаьжча, аша дуьйцург а, кхара дуьйцург а цхьаъ ду. ТӀаккха цунах хӀун хуьлу тӀаккха? Имам Савис аьлла долуш долу: «Ва юкъалу лахумул ваххабия» бохуш йолу, хьаюьйцуш йолуш йолу тоба, Хьижази махкахь араяьлла тоба ю иза, тахана вайна гуш ма-хиллара, ваххабиюнаш олуш тоба ю иза, шайтӀа шайна тӀехь тоьлла тоба ю иза, тӀаккха: «Ала, сомелиг, сомалил хуучун хайр, иннахум», инах хилар, «хьизбу шайтӀан», шайтӀан эскар бохуш йолу, хьаюьйцуш йолуш йолу тоба, аш шайн цӀе йоккхуш йолуш йолу тоба, яра цхьа тоба хуьлу тӀаккха, шух шайтӀанаш аьлларш Ӏелам нах бу. Ӏелам нах бу, Делан гергара нах бу, шайх, шайн догӀмех ваххабиюнаш аьлла шу ду. Ваххабиюнаш аьлла шу ду. Шайн истори аш цхьа жимма хьакегайчарна хуур ду шуна. Тахана буйна патар а доьллина, буйна патар а доьллина, минбар тӀе хьала а ваьлла, ша цхьаъ юьйцу моьттуш дӀа а хӀоьттина, хьайн буйна кехат делла волуш волчуьнга хаьттина мукъане даларахь, хьо тӀаьхьа дерг, аса дӀадийца мегар долуш дуй аьлла. Иза хаьттина даларахь, я хьо хьаьжна валарахь, дӀадийцале хьалха. Хьуна хьайна-м хӀума хаа ца хаара, хьуна хьайна хьадуьйцуш болу, хьайна лере хьадуьйцуш болуш болу нах барий, а цаьрга хаьттина даларахь, Нагахь санна яра къамел, айхьа деш долу къамел, мел бух болуш ду хьайна хиънехь ма ца дан а тарлура ахь и къамел. Ахь вуьйцуш волуш волу Хьафизул Миззи вевзий хьуна, Ибн Таймин ученикаш багар бо ахь. ЧӀогӀа куралла еш, сонта къамел до ахь, хьалаваьлла. ТӀаккха цхьа а тайпана бух боцуш, дӀахӀотто тӀам боцуш долу къамел до ахь деш дерг. Хьафизул Миззи вевзий хьуна бохуш, иштта вовзам хьуна эти-вети ца вевзара? Шуна цхьа бежа Ӏуй дара, суна вевзара, со ву чӀогӀа, бохуш, иштта цхьа клоун санна дӀа а хӀоьттина, хабар юьйцу ахь. Ахь деш долу къамел мел бух болуш ду ас дӀадуьйцу хьуна. Ахь вуьйцуш волу Хьафизул Миззи вевза дарах. Хьафизул Миззи муха ца вевза? Нагахь санна хьо хьаьжна хилахь, хьуна а вевзар вара. Иза Ашрафи бохуш йолу, тӀаккха оцу дуьнен чохь массарна а евзаш йолу, сийлахь хила йолуш йолу хьуьжаран коьртехь хила волу стаг ву иза. Иза шен дегӀан тӀехь тешалла яздинарг ву иза, ша ашӀари ву хьуна аьлла. ЗахӀабичо шен хьокъехь дешнаш яздинарг ву иза, салафашийн цӀена хила болуш болу некъ сацийнарг ву иза аьлла. И ву и Миззи. Хьафизул Миззи вевзий хьуна ахь бохуш верг. Ибн Таймия ученикаш бу бохуш ахь хабар дуьйцуш, и ду амана Ӏилмия ца лардар. Ибн Таймия ученикаш хилла бахарх тоьуш дац, Ибн Таймия ученийн тӀехь баьзна уьш я ца баьзна уьш, уьш хаа деза. И ала деза ахь, и билгалдаккха деза ахь. Ибн Касир тафсир хьаэца, Ибн Касир жайнеш хьаэца, цхьана жайнахь карор дац хьуна Ибн Таймия учени цо дӀакхайкхош. Цхьана жайнахь карор дац хьуна. Имам ЗахӀаби вевзий шуна бохуш хабар дуьйцу ахь, имам ЗахӀаби воккха муаррих ву, ву дерах воккха историк волуш, воккха муаррих волуш стаг ву имам ЗахӀаби. Имам ЗахӀаби, цо оцу Ибн Таймия хьокъехь дина долуш долу къамел хӀунда ца дуьйцу ахь тӀаккха? Шу ямарт хӀуманаш ма ю шу, шу ямартло йолуш хӀуманаш ю шу, шу цхьа а Делах кхераш хӀуманаш, эхь хеташ дац шуна, шуна эхь ца хетар дуьйцу аш хӀара хӀуманаш. Имам ЗахӀабичо шен жайнахь боху, Сияру Аълами Нубала чохь Ибн Таймия хьокъехь боху цо: «مع أني مخالف له», ша воллушехь, цунна дуьхьал, оцу Ибн Таймияна дуьхьал, «في مسائل أصلية وفرعية», асли а, фаръи а масаилашкахь, дерриг масаилашкахь ша царна дуьхьал воллушехь, «قد أبديت آنفا», ша хӀинца гуш доккху-кх, «أن خطأه فيها مغفور». Иза цигахь цунна гӀалат валарна Дала гечдина аьлла хета шена боху.